Халӗ салам сӑмахӗпе Чӑваш Республикин халӑх художникне Николай Аристархович Емелина чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Ах, тӑвансем. Ах, чӑвашсем. Пирӗн Митта Ваҫлейӗ хӑйӗн сӑввисенче чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫӗршывӗ нумай-нумай хускаланӑшӑн 17 ҫул тӗрмере ларнине пӗлсе тӑрса та ҫамрӑксем пуҫ усса тӑван чӗлхешӗн кӗрешмесен эпир халӑх умӗнче мар, эпир ҫӳлти Турӑ умӗнче ҫирӗп Николай Егорович ертсе пынипе чап ушкӑнӗ пысӑк пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн вӗсем хӑюллӑ ӗмӗчӗсемшӗн вӗсен офисне эпӗ Атӑлти пӑрсен капланӑвӗсем ҫутҫанталӑк ӳкерчӗкне парнелетӗп. Вӑл вӗсемшӗн ан тив, хӑйне евӗр ҫынлӑ пулса тӑрать. Чӑваш ҫамрӑкӗсен ташши, кӗвви Виталий Адюковӑн ташӑ лартаканӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Милютин, Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш факультетӗнчи Ахаяс ташӑ ушкӑнӗ ташлать. Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Милютин. Ахаяс ташӑ ушкӑнӗ Владимир Милютин. Халӑх умне Николай Егорович Лукьянова хӑпарма ыйтатпӑр. Тархасшӑн. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Дорогие родные. Эп ҫак паянхи мероприятине ирттерме пулӑшнӑшӑн чи малтанах хамӑрӑн республикӑн культура министерствине тав тӑвасшӑн. В первую очередь я хочу поблагодарить Министерство культуры Чувашской Республики за ту помощь, которую он оказал при проведении данного мероприятия. Вӗсем пире Чӑваш аталану партине темскерле тискерлерех Назардарах енӗпе хакламаншӑн чӑнах та эпӗр цивилизациллӗ, культурӑллӑ, йӗркеллӗ ытти халӑхсен хӗсӗрлемесӗр туса пыракан ӗҫсене ӗненсе ҫавӑн пек пире пулӑшса пынӑшӑн. Мы благодарны им за то, что они не поддались клевете в наш адрес и приняли нас как должное, что мы цивилизованная культурная организация. И большое им за это благодарность от нас, Министерства культуры. Эп питӗ пысӑк таймапуҫ тесшӗн тав тӑвасшӑнах ҫакӑнта пирӗн халӑха хисеплесе килнӗ ытти халӑх представителӗсене. Особенно хочу поблагодарить делегации наших соседних народов за то, что они пришли к нам и в нашем лице уважили весь наш чувашский народ. Эп питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн ак ҫак мероприятие ирттерме пулӑшнӑ мӗнпур пек ҫынсене. Хочу поблагодарить всех людей, членов оргкомитета, которые всячески оказывали помощь при проведении данного мероприятия. Эп ҫӗре ҫитиччен тав тӑвасшӑн ак ҫакӑнта хӑйӗн вӑхӑчӗсене шеллемесӗр тата ыркӑмӑллӑх мелӗпеле, майӗпеле ак ҫакӑнта пире пирӗн сценӑна ак ҫакӑнта ларакансене хитрелентерме пулӑшнӑ ҫак творчество ҫыннисене тав тӑвасшӑн. Земной поклон представителям творческой интеллигенции, которые украсили наш праздник. Эп пуре те, пурне те сире ак ҫакӑнта хӑвӑр вӑхӑтра шеллемесӗр кар тӑрса ҫакӑнта пуҫтарӑнма ӳркенменшӗн мӗн пур пек ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ халӑха пуҫа ҫитиччен тав тӑвасшӑн. Тайса тав тӑвасшӑн. Хочу поблагодарить вас, которые как один, несмотря на занятость, пришли сюда и приняли участие на нашем мероприятии. Эп пӗр япалана шансах тӑратӑп. Я твердо знаю одно. Пӗр япалана шансах тӑратӑп. Нимӗнле усалсем те, нимӗнле ыр мар ҫынсем те пире чӑваша чӑваш пек саркаланса пурӑнма, тутара тутар пек саркаланса пурӑнма, вырӑса вырӑс пек саркаланса пурӑнма, ытти халӑхсене те хӑйсен ҫӗршывӗсенче хӑйсен халӑх пек саркаланса пурӑнма нимӗнле усал вӑй те чарса тӑраймӗ. Никакая злая сила, откуда бы она ни исходила, никогда не может запретить нам жить чувашу как чуваш, татарин как татарин, и каждому народу чувствовать свои корни. Тав сире пурне те. Тав сире пурне те. Шутланӑ ӗмӗтӳсем сирӗн пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Ҫулу тӑрусем яка пулччӑр. Ҫак пыл ҫулӗпе килнӗскерсен син ҫу ҫулӗпе, ҫу ҫулӗпе килсе пыл ҫулӗпе кунта хӑнасем ҫу ҫулӗпе килчӗҫ пулсассӑн пыл ҫулӗпе каялла таврӑнмалла пултӑр. Большое спасибо всем родные, особенно нашим гостям. Дословный перевод, я скажу, ну, литературный перевод. Если ваша дорога до нас была на молоке, то обратная дорога к нам пусть будет на масле. Пирӗн чӑваш мар тӑванӑмӑрсем сирӗн ҫакӑнта килсе, килсе кайнипе килсе кайнипе, пире ҫакӑнта курнипе, эпир маттуррипе сирӗн чӑвашланса каймалли туйӑм ҫуралтарччӗ тесе ӗненес килет мар. Дорогие наши соседи, друзья, нам бы очень хотелось, чтобы вы, увидев наше гостеприимство, нашу силу нашего духа, чтобы вы тоже стали чувашами. Чтобы у вас возникло желание стать такими же, как мы, чуваши. Тата тепӗр япала калас килет. Ак ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикин те пулса савӑннӑ хыҫҫӑн эсӗр хӑвӑр киле таврӑнсассӑн тата ытларах хӗпӗртемелле пултӑрӑн тӑван вучахшӑн, тӑван хӑвӑрӑн ҫӗршӗн, тӑван чӗлхӗмӗршӗн, тӑван килӗршӗн, аҫӑр-аннӗршӗн. Как вы сегодня радовались за нас, нам бы хотелось, чтобы по приезду домой вы еще долго-долго вспоминали эти дни и радовались не только за нас, но и за свой родной очаг, за свою родную культуру и за свой родной язык и традиции. Тав сире халӑх пӗрле тӑвать. Ҫакӑнта нумай халӑх ыйтнипе, уйрӑмах ҫак тутар делегацийӗ ыйтнипе тархасшӑн ак ҫакӑнта сцена ҫине пурте хӑпарӑр та, ҫакӑнта эпир фото ҫапӑнса юлар, каран ҫак фотора эпӗ сире киле мӗнле те пулин хӑвӑрпа та ҫитерсе ярӑпӑр. По многочисленным просьбам, особенно по просьбе нашей уважаемой татарской делегации, мы просим всех вас подняться на сцену, всех, и сделать общую фотографию. Никамран та ютшӑнмасӑр тан курса пур йӑхсене ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене. Ӑс-пуҫран та катӑк мар. Чун хавалӗпе те паттӑр, чунӑмпа та шел кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пуратпӑр. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ терчӗпе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр. Шӑрӑх, сивӗ е йӗпе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр.